Okay, សួស្តីបងប្អូនចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកចែករំលែកតទៅទៅនឹង phrasal verbs ជាបន្តទៀតថ្ងៃនេះយើងមកមើលនៅពាក្យ look okay. Okay, the first word, the first phrasal verb is to look up to someone. គឺ to look up to someone. មានន័យថា to respect and admire someone. គឺយើងគោរពហើយនឹងកោតសរសើរកោតសរសើរទៅលើម្នាក់ម្នាក់ទោះជាប្រាក់ឃ្លៀននឹងច្រើនតែទៅលើនិមន្តរូបរបស់យើងអ្នកដែលយើងគោរពអ្នកដែលយើងស្រឡាញ់ស្ញប់ស្ញែងដល់ពួកគាត់ឧទាហរណ៍មានអញនិយាយថា I look up to my mom who has been taking care of me since I was born គឺខ្ញុំគោរពស្រឡាញ់អ្នកម្ដាយរបស់ខ្ញុំដែលគាត់តែងតែបានយកចិត្តទុកដាក់ថែរក្សាខ្ញុំចាប់តាំងពីខ្ញុំកើតមកចឹងប្រើពាក្យ look up to សម្រាប់នរណាម្នាក់ដែលយើងគិតថាជាការកោតសរសើរយើងស្ថាបស្ថាបដល់ពួកគាត់ណាទុយពី look up to គឺ look down on to look down on someone or something គឺយើង think យើងគិតថា someone or something is less important than you នរណាម្នាក់ឬក៏អ្វីមួយនោះវាមិនសំខាន់ដូចយើងចង់មើលចង់និយាយថាយើងចង់ប្រើពាក្យហ្នឹងថាយើងមើលងាយគេគេមើលងាយគេមើលស្រាលគេយីកតាគេมันសំខាន់មកយើងมันអស់ដូចយើងអញ្ចឹងយើងអាចប្រើខ្ញុំជួនឧទាហរណ៍មួយណាគឺ never look down on people ណាកុំមើលងាយមនុស្សឬក៏យើងកុំមើលងាយអ្នកដទៃ who knows ណាតែដឹងទៅ we may need their support someday ពួកយើងអាចនឹងត្រូវការការគ្រប់គ្រងពីពួកគេនៅថ្ងៃណាមួយអូខេយើងប្រើពាក្យ look down on អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថាវាផ្ទុយជាមួយនឹង to look up to ដែរ look up to យើងស្រាប់ស្អាងយើងកោតសរសើរ to look down on គឺយើងមើលស្រាលគេគិតថាគេមិនសំខាន់ដូចខ្លួនគឺមានតែយើងមើលស្រាលគេមិនងាយគេ phrase របស់បន្តទៀតគឺ look after to look after means to take care of មានន័យថាយើងយកចិត្តទុកដាក់ថែរក្សានរណាម្នាក់ដូចជាឧទាហរណ៍មិញហ្នឹង take for taking care of me បានយកចិត្តទុកដាក់ថែរក្សាខ្ញុំហើយយើងឧទាហរណ៍ I was expected to come home early and looked after my younger brother ខ្ញុំត្រូវរំពឹងថាមានតាកន្លែងនេះយើងចង់និយាយថាអ្នកផ្ទះរបស់ខ្ញុំនឹងរំពឹងថាព្រោះយើងហើយយើងនិយាយពីនៅក្នុងនេះគឺនិយាយលក្ខណៈ brother មានតាជាលក្ខណៈគ្រួសារអញ្ចឹងអ្នកដែលរំពឹងគេនឹងអាចជាប៉ាជាម៉ាក់ឬមកជាបងជាតាជាយាយយ៉ាងនេះប្រើ clear passive ឡើងហ្នឹងណាជាងខ្ញុំត្រូវគេរំពឹងថានៅមកផ្ទះ come home early មកផ្ទះលឿនហើយថែរក្សាឬក៏មើលថែ my brother my younger brother ប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំ younger brother គឺប្អូនប្រុសជាងខ្ញុំត្រូវរំពឹងថាមកផ្ទះឲ្យលឿនដើម្បីមកមើលបងប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំមិនបងប្អូនប្រុសគឺប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំហើយនេះប្រើជា clear passive then to look after ស្មើនឹងមានន័យថា to take care of មួយទៀត look back ទៅ look back to look back means to think of the past គឺយើងគិតត្រឡប់ទៅរកអតីតកាលវិញគិតបកទៅរកអតីតកាលវិញ don't waste time looking back on things that have caused you distress កុំចំណាយពេលវេលាគិតទៅរឿងអតីតកាលកុំមើលត្រឡប់ទៅរឿងអតីតកាលដែល have caused you ដែលបានធ្វើឲ្យអ្នក distress distress នឹង pain ឈឺចាប់យើងជួយចាប់ព្រោះយើងមិនសប្បាយចិត្តនឹង to look back យើងមិននិយាយថា think of the past ឯងយើងប្រាប់ពាក្យ look back តែម្ដងទៅជំនួសបាទ clear មួយទៀតគឺ to look for someone or something to look for means to attempt to find someone or something គឺយើងព្យាយាមរកអ្វីមួយឬក៏នរណាម្នាក់ Sam has been looking for you did you see him Sam បានស្វែងរកអ្នកតើអ្នកមិនបានឃើញគាត់ទេមិនបានជួបគាត់ទេចឹងប្រើ look for មានន័យថាគេយកអត់នៅទៅប៉ុន្តែគេមករកយើងព្យាយាមជំរុញព្យាយាមមករកយើង to look for something ក៏បានដែរ look for a job យកឲ្យប្រើ clear look for a job ស្វែងរកការងារ I am looking for a job ខ្ញុំក៏កំពុងតែស្វែងរកការងារclear បន្ទាប់
It's good to look forward to something or look at doing something. Doing nó một đặt ở vợ bạn chị trên vùng mắt. Tại nếu chị mình tụi nó tìa chị chờ rằng. Chứ mình là to feel pleased and excited about something that is going to happen. Bật thu mới. Chị sẽ lại những thêm thu thì tức là going to happen. Đang nâng ở là cả làng. Kiếp ra clear nâng khả năng lựa khăn được ha. À, dừng. Việc đã xâm nào trong chụp kia rồi còn việc đã lịch khách ấy mùi tới là mày ấy tôi tôi rồi chăm trong lại bị kì cho nên nó xa lịch khách nó cứ việc đặt lên này để nó trong lịch khách một gì ok để trong email và giờ xe email lên nè chứ nhưng mà thì hôm nay đi tìm nó tới I'm looking forward to hearing from you soon xong mà tôi tôi rồi chăm rồi ca tôi tôi đầm năng pin nè nó bị chập chập này tông thôi chăm để riêng nó cả tổ tụ được năng pin nó bị chậm chậm đi ấy chắc ưu tiên họ được chỉ dùng pair CV xe CV xe ấy để có lịch khách snap xe xe để dùng tập trong bàn chậm lại bị kia màu vĩnh cứ như rồi chậm chậm lại bị kia màu vĩnh cứ như pair clear này mỗi tiết the kids are looking forward to Pushman Festival mình cứ tồn tại bọn này đọc ngay bọn này đọc ngay cho tập đi mỗi co tận tân rồi chăm nè vì thì bọn chung bắn đòi đòi ông tia xe đòi ông phơi bị gì excited cái okay, là ông phơi bị gì cho mà nhưng ta clear nè to look in on someone một khi mình biết in on biết biết call article mình article p just to make a short visit or call mình này thay yên ở từ liền chiên từ liền kiếm hết từ mới có call từ hết nông nông này nick cứ yên trong năm kỳ sọc tục bọc kế này mà call tới năm kỳ sọc sân bay ở trong tên trước khi anh nghĩ là I will look in on you tomorrow xong nâng tới chiên từ liền nhận một lát ngày sai đấy làm từ tour rồi ok look in on to look into something means to investigate mình nói là sra chiều với mùi the police looked into his business dealings police cứ bàn sơ bằng kết từ lư his business dealing cả lúc đồ một ngày một chùm nuôi bỏ quạt ok cả rục xì bỏ quạt như vậy chồng chồng chẳng look into nó mới tha kết từ sơ từ sra chiều lại là investigate nữa này to look around rồi có look around means to walk around a place nào chúng mình lại là mũi in order to view any interesting features là mày mưa disappear same same như có mưa cả ra chân em same same cả tập tài same same dẫn to look around rồi có to look around như phải mình nào các bạn này bạn được kia ưu tiên họ he plans to look around Phnom Penh after landing. Got mean the wrong nang da mơ chung mình thì krong Phnom Penh chi chi ấy mơ lên mà thôi đồng nào chung mình thì krong Phnom Penh after landing the to be chọc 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 bị dân hoa landing lại nâng nông ảnh tầng này thá chọc bị dân hoa mỗi tiết cứ to look through look through ở những miền ở tận này bị chún cứ to look through something miền này thật to quickly read through a book or other written materials cứ dân an sắp hơi dân lươn an nghĩ là cái này an do ở tận này chọt chọt dòng máu nè we look through all the books của dân bạn an sắp hơi rồi các bạn mơ tới sắp hơi nó ỏi mơ ỏi mình chỉ obvious detail đi được luôn nông cạn này nó cứ dân quickly typically to look through someone chắc bà sân như someone with to ignore someone by pretending not to see them miễn thay cái dương ở giờ chất tục đạn là nàm này đau thì mình đau dương pretend tôi bố chí ọt khuyên kì ta bất khơi nhé có bản thái dương thua chìm khơi à nó thu look through bỏ ra chấm nước miễn thay thua chìm mình khơi nàm mà nẹ một tử he looked through me and drove away quát thua chìm mưa mình khơi nhóm hai cổ bạc làm trên tử trong đáp việc look through chẳng look through something cứ dân chụp xe chứng cứ cứ từ lưu sụp hơi cứ dân mưa vì an vì lươn lươn và lại cái nạ chọc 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 dầu máu
ហើយនឹងទី2គឺបើសិនជាប្រើ look through someone គឺយើងធ្វើជាមិនឃើញនឹងណាអូខេនឹងសម្រាប់ពាក្យ look ខ្ញុំមានប្រហែល verbs ហ្នឹងហើយសង្ឃឹមថាវានឹងជួយដល់បងប្អូនបង្កើននៅចំណេះដឹងខាង phrasal verb ក៏ដូចជា clear ផ្សេងៗមួយចំនួនទៀតនៅក្នុងវីដេអូបាទគាត់ចា